Prime Review presenting Hayden Haidiba Mubisina Aikoiduning Libasi City Amada Matongman Kangdaba virus sama lakpadagi virus asina narikibu musing asi monsterama on kibagi warrior money Madu de Mayam film si loy faw yang mineraga wari si taminarasi Hayden Haidiba Mubisina hokpade koida imung mo akoi uhalei Haidiba imung asi leiba musing asi yamna nungai lerami adubu makoi city isida kari oira kari habadi makoi namada khanglamde adudagi makoi nina wari sanaduna lairig matam mastadi makoi yu masing mapanda mi mama langbagi makon tarami masing matungda makoi nina yu masdagi mapan tholok matam mastadi makoi gi city isilari ba musing asi masa hingjanabagi kochen chenabada natana makoi gari sing asi thauduna makoi ne lairi ba muhammad si thadokduna masa hingjanabagi loina chena khirami adubu Muhammad sida miyo sing sin tawrba sing asidi makoi ani ne amda khangdebida yengnu lerami amuksu nupa si maming si Jason kawi aduga mahaki nupi gi maming asina bad karomi madudagi makoi ni namuk makoi gi jumthang nariba family sina tawriba thabak sing si yengmo mata mastadi makoi jumthang namada leriba makoi ani sinadi makoi Muhammad sida gi chenabagi makoi gari sida posai myamna hapchalami adudai Jason namu makoi jumthang namada leriba families da sumna hanglami nakoina karigi mahoma siu thadokuna chatlibano hairami adubu mahangna hangliba pakomasi amta piraktabida jumthangna badal lariba musing asidi thabak yamna chinba sina maram moibina mu yum masing manung kan chanchen kirami matam mastadi makoi jumthangna bagi masanu pa asina su posai loina loisanu lerami masina maram moibina jasanna anga asa sumna hanglami nakoi gi families ne karigino mahoma siu thadokuna chatna bagi Pochai loina loisalipsu hairami adubu anga asinu pakom asunu piraklami aikhoi gi babagi marup ama police soi mahang na khoi bada phone tawtro sum hairei aikhoi gi city sida hujik mathongman khangdaba virus ama lagle hairi ba virus asi mi ama dagina ama da line sangmangami amuksu virus asina miyo be changkhiba tarbadi miyo budu monster oli haraglami tanja astar mo angang masa asigi mama asina angang asida nang yamna thuna muhammad sillau haiduna Pudra chat kirami adubu Jason namu nupi ista sumna hanglami nasano pan hairiba virus asi karma makring virus no aikoi dong ta hairo hairami adudai nupi sinu pakum asun piraglami aikoi na khoi da hujik virus asi maramda haibagi matam leite nakoi su nakoi gi nacha nupi adubu gari sita hapchanduna nasa hingnabagi city sub thadoktuna yamna thuna chatlo hairami nupi asi gi wire si tabada Jason gi family si yamna pakhaladuna Jason na karimta khandaba laitana makoi gi family subudi maki gari staff chanduna city su thadok na bai gari su kan thaudu laklami makoi na sum gari su thaudu lakka mata mastadi makoi gi city si chakhiba miyo sing asidi gari su loina handuna thaudu laklami asina baram wabana Jason jam na ngakladuna maki no pida mosum na hairami makoi na city su thadok na chakhraga makoi na gari gum halaklibno hairami masig matungda makoi gari sum thaudu lakka mata mastadi makoi gi city su lamthok tu chatnabagi lambi asi gi mamangdadi police mayamna thachanduna nakoi mahau mastik chatpa yaro haiduna thingdu lerami matam mastadi makoi leriba nongthak asig mathak asidaju helicopter kaya amsu mathomrang khangdabida pokhai dogi pairaklami adudai mahau masi leriba police sing asinamu mic ta sun hairaklami nakoi ne leriba city sida hujik mathomrang khangdaba virus ama lagle asina maram wabna nasa hingjenabagi nakoi yumda jaman thuna hanaro hairami Mata mastung Jasana, police sing a sea wise tabada, Mahanga yam nangakladuna sumna kalami. I quick city sida virus mamma lak haidaga. Police sing a sinakari koi sibu. City su tadok to Chalanda vida. I koi yum the mukari hallo haribuno hain kalami. Adu mata mustati inkang hongdana. Makoigi nakandela was sing a sea. Kana nilaktuna. Sing a sing matak nungama taratuna. Makoi garisa tarami. Masina maramobana, Makoi family siam ngakladuna. Chinga sigi mathakta yangkhapa mata mastadi fighter plane ani na kana pailaktuna makoi city du tamna paishan khirami ngahak lera matung asitadi fighter jet mathak asidagi bomb kya ma thadaraktuna makoi gi city ji pungtung tumna thugairami masig matung damu jaseng nupi bed na masa matum da sunna haijarami police sing asina khoi sibu aikoi yumda hallo hariba sidi makoi na koi sing asibu loin hatok na bagi oiram la harami Tanja asadi fighter jet ani simu makoi na leriba thong asi tamna mukanna paisilaglammi
Adubu thong asi leiriba miyosing asinadi fighter jet ani si fire pada yamna kijaraduna masa hingjana bai kanna chenerami amuk su makhoi myam sing asina sumna hainerami aikhoi gi sarkar asina aikhoi sing asibu loina hatpa pamlaba mal hainerami masig matung do muje sangi family sina masa hingjana bai kanna chelako matam asida bayat namu mahakki mapurub da sumna hairami aikhoi na maham mistake isa hingjana ba chen batarabasu aikhoi gi military gi fighter jet sing asina Muhammad the bomb thada duna koi busu loina halaga ne harami tanja astung vetna makoi leriba chinga sig mathakta school lamu rami masina maram wabna vetna maki mapura da sumna harami ai koi ne chinga sig mathak chenkatuna school sida lor patara badi ai koi ge family si soina hingani haiduna vet ke family si masa hingjana bagi chinga sig mathak leriba school si tamna kan chelaglami makoi ne school sig manaka yaw matung astadi Muhammad the bankaram lerami Hairiba bangkara sigi thong asibu Jason hangtoktuna makoi sing asina manunga changlako matam astadi military ge fighter aircraft asina Muhammad sida bomb thadaраklami adubu makoi nadi bangkara sigi thong asi yamathuna thingjelauba asina maram moibna makoi family sida amata souramde amuksu makoi ge family asina asumna hainarami karma makring ge virus no Muhammad sida laklibasi sarkar asina ekoi sing asibu loina hatpa pamlibasi hairami amuk subedna mahakki mapurabda sumna hairami aikhoi city still laiga haiba tarabadi bankara sig manungda hingdun laiba tabani hairami amuk su makhoi ni no sumna hainarami aikhoi na bankara sig manungda numik kyani no leidusu hainarami masig matungda bankara sig manungda sum sangsala kaw matam asida makhoi ni no sumna hainarami hauchiti aikhoi na chana bagi posak so amata laite hainarami tanja astadi makhoi na changlak leba bankara sig manungda expiry orba tinda hanba chana posak myam lerami masina maram wabna makhoi ni sum hainarami chana thakna basing si leiba tarbadi aikhoi bankara sig manungda leiba ngamlagani hainarami masiga matungda makhoi ni karigumba kharabu chaduna lering matam asida bayatna mu mahaki masanupi joyesi bijangjaduna mahang sumna wakhan nungai tebdi lerami karigumba ai gi chanupi sin narakpa tarbadi kadai degi hidang na chanupi chu layeng duno haina khanduna wakhan nungai tebdi lerami amuksu bedna maki mapurubda sumna hairami mapana lakhiba virus aduna aikhoi ge family sisu loina naram lagadra hairami adubu jesenadi maki nupida mo sumna hairami hauji aikhoina virus adugu maramda khanabagi matam leitri aikhoina bankara sig manungda phajana section leinabagi bankara si hana phajana semjeng si hairami masig matung jesenna Muhammad si leiba joli kyamu sinaduna bankara sig thong asi chena thingjalami masig matung jasanna makhoi gi family sta sumna hairami aikhoi matam kharadi bankara sig manung leiba tabani madugi sumthakta aikhoi thakna bagi sing asi Muhammad si taragliba fatta bising asi oina thakpa tabani hairami amuksu makhoina bankara sig manung da matam lemam leitaba sin maram moibna jasanna Muhammad si leramba joase kharabu matam lenboina sanadun lerami adubu makhoina bankara sig manung leragliba si matam yamna sanglakpa sin maram oibna mu wakhan nungai traduna bankara stegam go thoklu se haiduna makhui family sina bankara sigi thong ste yengdu lerami masig matung da mu joina maki mapa jason da sumna harami baba koi kari numita bankara stegi thoktuna mapana chatkine harami adubu maki mapa sina di pakhum amata piningai leitaba asina maram wabenu maki machanu pida asumna harami mapanda lagliba sathi virus asina loina sikhra matungda aikhoi ge family sina Muhammad stegi soiden thokne harami amuk sijasana maki makhut asina machanupi gi mamit thamduna mahangna sumna harami ichanupi nangi wakhan amukta sagalu aikhoi gi mapan gi city dubu matau karamna lerangani habadu nasana mukta wakhan da yengyo harami adubu makhoina sum bankara si lergliba si thama pung kya faragladuna makhoina bankara si manung si lergliba si numit chahom di suraglami masig matung yoina maki mamana saba telescope asi usinaduna mapanda kari kari leirige haiduna yenglako matam study makoi gi city sidi main pungjak chakiduna pumtum tumdu leirami madugi sibatakta Muhammad sida mi amata leiramde masina maram bana joina wakhan jamna nungai tarduna maki mamada sumna harami ima aikoi city sida hinglibasi aikoi gi family kitang male harami adugo venamu maki machanupi da sumna harami ichanupi nang karimda pakhatpa tawgunu aikhoi gumba kaya amasu atoba bangada lotuna leiramdrubina harami numit taslako matam asida mu
Makhoina karigumba kharabu charagaina torami adubu benadi maki mapuraba amadi machanupida sumna hairami aikhoigi maham asi leiriba chana thaknaba sing si loisilakadori aikhoina hojik khajik khajik oina charase hairami adubu machanupi yoina mamada sumna hairami ima ngasi khitangdi athanba tilama ma ingonda pijabiyo hairami madudagi mamana mangonda chanabagi athanba tilama pirami asig matungda yoina mamana piragliba sibu charaga duna makhum asibu hangtokpa matam astadi tin asig manungdadi karimda yawramdi aduda yoina mutil asi karigi yawdribno haiduna mataidagi yengma matam astadi hariba tin asidi makhul ama hotoktuna usigumana chakhibagi orami masig matungda vetna yamna pakhaladuna atei leiriba sing asisu uchina chakharbaina yengma matam astadi kokta tara mukti uchina loina chathoktu lerami masina maram obna vet asi wakhan jamna nungaitarduna maki mapurabada sumna hairami hauji uchina chathokriba sing asi aikhoigi di hafta amagi chanabagi chinjakni hairami masig matungda vetna jumthak asi leiriba ventilation asida yengma matam astadi hairiba ventilation asi hodu lerami amuksu vetna maki mapurabada sumna hairami ventilation asidagi usi changlaktuna aikhoigi chana thaknaba thamliba sing asi usi sing asi loina chathokle adubu hairibu si isi aikhoina yama thuna hatoktoba yaro hairami masig matungna yoina wakhan jamna nungaitarduna maki mapada sumna hairami baba aikhoigi chana thaknaba sing asi usina loina chathokiba tarabdi aikhoidi chaninga su amata leirora hairami adubu jesanamu maki machanupida sumna hairami ichanupi nang wakhan karimta nungaitaba tawgunu aikhoigi kariguma chanaba loikhiba tarabasu aina bankara stig mapana thoktuna aikhoigi family sina chanabagi aina soida thidun lakani hairami mathangi numita vet amadi maki machanupigi loinana kariguma kharabu sanaduna leiring matam astadi makhoinigi maningda makhon ama taraklami adudagi yoina yengthokpa matam astadi makhoigi chana thaknaba sing chathoklamlibasi atai karimta noramde uchi amana chikhaduna chathokpa oirami masina maram babram yoina maki mapasu yamna thuna karomi adudang yesana yamna songladuna uchi sibu hatlegaiduna manga thang machang phutoktuna uchi sibu hatkaina tawba matam astadi hairibu uchi isina masa hingjenabagi maham asigi kana chenkirami amuksu uchi isina kana chelakpa asina maram babna makhoigi table asig mathak thamliba lenten asi tuduna mai chakpa horaklami amuksu hairibu uchi isina maki makon asida chensan gaina tawba matam astadi betna mahakna pairiba yor asina thomduna hairibu uchi isidi maham asta hatokhirami masiga matungda makhoina uchi isi hatle haiduna wakhan nungaiduna wari sanaduna leiring matam astadi makhoigi table asig mathakta tudun leiriba lantern asina maram oibana maham asida mai kana chakpa horaklami adudi jesana muk tudun leiriba lantern asibu chingkhat kaina tawba matam astadi lantern asina yamna saba asina maram oibana maki makul asi loina poklami masiga matungda lantern asiti thau mayamna haidoraktuna table asi kana chakpa horaklami aduba venadi maham asi leiriba yamna chauba kambalama sinaduna mai ajibu muthapa matam astadi hairiba mai asida muthapa ngamlamde masigumba mayamsi oibana mu jesana makhoigi thaknabagi ising asibu khara yaduna mai chakleba lantern asida haijanduna mai asibu muthalami masiga matungda makhoi leiriba bankara sig manungda maikhu mayamna karaklami matam astadi jesana amadi bed asi yamna pakhaladuna makhoini na sumna hainarami aikhoina hoji mai asi muthapa tarbasu mai asi chaklambagi maikhu mayam sing asi ventilation asing mapande loina thokre adu maikhu asina maram oibana aikhoi maham asida leire haina khangduna military gi miyo kya amna khoi busuidana phaba laklagani hainarami adudai jesana mu mahaki nupida sumna hairami karimta pakhatpa tawgunu numidang jaroklaba matamda loina mamsan geduna maikhu sing asi kanamtana uraro hairami jesana sumna haiba tarbasu makhoigi family si yamna pakhaladuna ahing suba tumda bidalerami nongala matungda jesana maki nupina semba telescope asim sinaduna bankara sig mapanda yengthokpa matam astadi hairiba maikhu sing asi loina lerami matam asta mu jesang nupi bed asi yamna pakhaladuna kocha chatun lerami adu mahak nupana di mangonda sumna hairami nang karinda pakhatpa tawgunu hairami adude bed na mu mahaki mapuroba jesanda sumna hairaklami maikhu myam sing asina hojik phawwa bankara sig mapanda leriba asinadi maham asida aikoi bisoidana kanaugma miyo kharna
ꯐꯥꯕ ꯁꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯠ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯦꯂꯦꯁꯀꯣꯞꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯂꯦꯁꯀꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯝꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥ ꯖꯪꯒꯜ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯕꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯦꯠꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯪꯒꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯖꯪꯒꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯌꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯁꯖꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯦꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯖꯦꯛꯁꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯁꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯁꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯁꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯖꯣꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯦꯁꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯥꯔ ꯃꯤꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯪꯀꯔꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯏꯞ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯨꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯁꯟꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯙꯤꯕꯤꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔ ꯁꯥꯔ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔ ꯃꯤꯔ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯟꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯁꯟꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
kana chingkhalakpa matam astadi Jason punnun thamliba yoli asi mathang tatpa horlami aduri Jason mu maki nupi amadi macha nupi da sumna hairami haujikti akhoi gi thong asi makhoina soidana hangtokkargani masina maram mobna akhoi ni yamna thuna haujik thong asi hangtokpa ngamdanabagi karima kharabu tawse harami masig matung di Jason bangkar asig manung ga kanna chensen-duna isingi paiba mu kanna thirelami aduga besu bangkar asig matakta kakhatuna bangkar asig thong asi punnun thamliba chen asibu kanna yanu lerami matam astadi bangkar asig thong asi tamna hangtoraglami madugi matakta bangkar asig mapan asidagi sarami ra khangdaba hangapan machugi mamin amana betta jenglaglami adubu Jason mu matakta kanna kakhalактuna mahangna pari paiba sina Makhoidi janglaliba mira sara khangdaba sida kana thinduna bangkar asigi thong asibda kana thingjalami masig matungda Jason amade vetna bangkar asidi komthara ko matam asidi Jason si jamna pakhaladuna maki masa che niktu lerami amuksu jamna pakhaladuna Jason asumna khandu lerami aikhoi gi city sidadi army kiteng hingobani adubo army na taba monster kayama su hojikti Muhammad sid laklabra haina khanduna Jason si jamna pakhatu lerami amuksu makhoi family sina bangkar si karak asi mapana famduna Jason amu makhoi family sida sumna harami haujiti Muhammad si leiriba monster khangdaba sina akhoi leiriba Muhammad si khangkhre madugi sumatakta haujik laklamliba dudi monster ama kitangdani ngahak lera matungdadi monster aduna masing jamlaba monster kyam poraktuna akhoi gi thong asi choina thugaiduna akhoi sing si soidra fakhragani harami ngahak lera matung astadi makhoi gi bangkar asi manung leiriba posai sing asi kanna niglaklammi adede Jason amadi maki nubi verna loina khangma ngamlami haujiti makhoi gi bangkar asi gi mapanda masing jamraba monster kama lagle hariba monster sing asi na akhoi si soidana fadana hojiti hat khargani hainarami masig matungda makhoi gi bangkar gi thong asi bu punsan thamliba chen sing asi mathang talaktuna masing jamlaba monster kama na makhoi gi bangkar gi thong asi hangtoraglami matam astadi bangkar asi mapana sidagi masing jamlaba hangapan machugi mamit machu panba monster kayamana makhoi gi bangkar asi manunga jengchalaglami masina maram moibna bed ki timasi yamna kijaraduna masa hengjanabagi bangkar asi manunga chenchen kirami adubu hairiba monster sing asina su Jason gi family si hanabagi makhoi gi maning da tanadu laglami madudeng bed na Maki mamanggal leriba le masibu monster sing si mamanggal langsan mamata mastadi monster sing si mamanggal leriba fi sing si mai kana sakhalaglarmi madugi simatakta Jason amade vetna makhoi gi mamanggal leriba upusi busu monster sing si laktana bagi thasalami masig matungda makhoi family sina bangkar si manunga kana chansilaktuna Jason mu makhoi family da sum hairami aikhoi ahom masi haujik monster sing sina soina hat kagni hairami Tanja astadi yoina makhoi gi bangkar asig matakta yangkhapa matam astadi bangkar asig matakta mu thoknabagi lambi ma lerami masig matung Jason na bangkar asig manung leriba ventilation asib thugar matungda maki nupi amadi macha nupi sibudi bangkar asig matakta kakhalan kirami masig matung Jason su makul asidi kakhalakena tawwa matam astadi maki lengjum asi yamna pakpa sina maram moibna lengjum ga saru asina bangkar asida panduna makti karak pangamlamde tanja astadi bangkar asig manunga changliba monster sing asina su Jason asi halagana laklami masigumba mayam asi obana Jason na bangkar asidagi thoknabagi maki makhuda sibu masa matonda tijekchaba matam asidi mahak naraduna kana laugdu lerami masig matungda mahakna bangkar asig ventilation asidagi kakhalактuna tholagana tawwa matam asidi bangkar asig manunga leuriba monster asina maki makhong asigu kana farami madudagi Jason na wakhan jamna nungai trduna maki nupi da sumna hairami ai haujikti monster sing asina chingthaduna soidana harkhragani nupi nang Muhammad sibu thadoktuna chakro nang na icha nupi sibu section thambiyu hairami masig matungda Jason di bangkar asig manunga leuriba monster sing asina bangkar asig manunga chingthakirami adubu Jason gi nupi amadi masa nupi sidi wakhan jamna nungai tabida kaptu lerami amuksu bangkar asig manunga Jason na monster sing asibu ubada kibagi mahota mahanga lauduna sumna hairami
Nakhoina thauna yamna faba tarbadi aigi mangda lau aiga khut thongna se harami masiga matungda Jasonna hairiba monster sing ase khut thokna ba matam astadi bed amadi mahaki masanupina wakhan jamna nungai tarduna mahaki mapurabda yengjadu lerami matam astadi bankara sig manungdagi mahaki mapurabna kanna lawgi makhon tarami adu bed amu loina khamangalami mahaki mapuraba si monster sing asina soina har khanep si khanglami masig matungda vesu mahaki masanupi sibu kannabagi makhoigi city taba lambi sibu kanna chendu laka matam astadi makhoina hana laam lambi asidi yamna wanglaba fencing kama changkhatul lerami tasingde fencing si karigi chalibino haiba tarbadi makhoigi city isi leiriba virus na narba myo sing asi mahamastik thokpa ngamdana begoirami tanja asnam nongthakta helicopter kama su paidu lerami masina maram mabana vetna mahakasibu army sing asina ukhiba tare haiduna masa hingjanabagi kanna chendu laka matam astadi helicopter sing asina makhoi si urami masig matungda helicopter si yaurba army sing asina makhoi ni su phanabagi helicopter su kanna thaugu laklami amuksu helicopter sing mathaktagi yamna chawba lang ama thadaraktuna vet amadi mahaki machanupi USC budi lang asina pharami adudai vet amadi yoina lang astagi nanthokraga tawba matam astadi makhoi ni di nanthokpa ngalamde madugi simadakta vetna mahaki mamanga lakliba sing asi yengba matam astadi monster amata oiramde tasingmadi makhoina monster haina khalamba sing asi army ngata oirami army sing asina virus asting ngakthongnabagi marks uppada natana makhoina night vision ju upoirami masiguma mayam asi oibana bed ki family asina makhoina hana bunker adu ukhiba sing adu monster haina khanba oirami masig matungdong army sing asina yamna chawrba syringe kam puthoktuna vet amadi mahaki machanupi yoigi ngaksamdagi I kharabu singlami hairibi isu makhoina test tawba matam astadi yoi amadi vet makhoini si virus asina nare habasi makhoini hainarami masig matungda army sing asina sun hainarami haujikti makhoini si nomaina kaptuna hatolasi haduna wari sanaring matam astadi vet namu army sing asina sun hairami nakhoina aigi chanupi sibu harpiganu mahakpudi amta kanbiu hairami madude army sing asina mu bed amadi ju asibu halagana torhu matam astadi bed asi yamna sawrduna maki masara jawrba virus asina maram oibana mu maki masasi yamna sathiraba monster ama on ba hawraglami tanja asida mu muhammad silerba army ma bu mu maki khawristegi I tholaktuna makti muhammad sikhirami tasengmadi army sibu halibse atai kanamte noramde berki mapuraba sina virus asina maram mobina monster ma onduna yamna sathiraba miyo ma oiraktuna army sing su mathang halak poirami matam astadi muhammad sileriba army sing asina mu makhoina pairiba nongmai sir sinaduna Jason gi masa sil loina kapsalami masina maram mobina Jason sil lamaina tukhirami masig matung army sing asina bed amadi joine leriba sig maraka laka matam astadi makhoini di lang asib segaiduna muhammad stegi chakirami masig matungda army sing asina beki family sung thirakum matam astadi benadi mahaki masanpi yoya sibu car amagi manung losanduna mahangna muhammad stegi yamna sathiraba monster amo alaktuna army sing asne mathang hatpa horaglami adu bed asesu army na kablakpa nongmai asina panba sina maram obina maksu gari sing mathaka takhirami adu matam astegi yoina maki mama ampa sibu nongmai na panduna tadu leibasi ubada wakhan jamna nungai traduna maksu monster mo alaglami masig mutungda joina mu maki mamanga leirba army sibu halagaiduna army si marks sibu lakthokuna mana khutumna thinba matam astadi bena mu maki machanu pi sibu afaba anga mo heningduna maki machanu pi ju thamjilami masina maram mabana yoyasi monster olam badagi maki aseng masakta mastang laklami matam mastang yoina marks tugakiba army sisu marks kai wasina maram mobna marks virus asi changluduna monster mo on ba horlami nakal amrom Jason su mark no maina palma tarbasu sidabidi lerami adubu Jason na wakhan jam nungai treduna mark ki makulasina machanupi gi mamita thamla matung astadi Jason su Muhammad sta sikhirami tanja astung nongthokta helicopter paraglami masina maram mobna betna mark ki machanupi su puduna
kanna chalaktuna tanen abagi manunga changlami adu makhoina tanen asing manunga yorko matam astadi angang amana torch line na makhoida kaplaklami tasingbudi makhoida torch kalbliba angang asi atai kanamdu eramde film asig horokpada makhoi jungthanabada leiba family dun pudu chakhiba angang nupa masadu erami madugis madakta anga asi leiba bankara sig manungdagi masing yamlaba makhoi city dagi masa hingnabagi lakhiba miyosing asi loina tholaklami tasingbudi bankara sig manunga leiramliba miyosing asi chu virus asin loina naduna monster omba ngamba miyo ngata oirami madugis madakta bankara sig manunga leiriba miyosing asina khallibadi makhoi buharpa lagliba army sing asi monster ngatani haine khallibani tasingbudi asingma monster oiribadi bankara sig manunga leiriba virus asin narba miyosing asibuni adubu miyosing asina monster omba tarbasu makhoina sawbagi thawna asibu control tawduna makhoi sing asi monster on dabida bankara sig manungda uchigumna makhoi myam sing asi hingnu lerami sinasi ulaga movie sigaro werami mayamna movie sub nungai biraba tarbadi channel sub sungchu soiduna subscribe tawbiramu